Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv coj peb los nim no qhia vib thi ua kom koj cov video txhob tshee tshee na. Npe hais tias koj thaij, xuas foob thaij thaij los yog xuas tooj thaij koj mus kev nws tshee tshee ntawd yom, ces nim no koj yuav muab ua kom nws tsis txhob tshee tshee na, kom nws tsis txhob co co na yom. Yog ntawd peb sib cog mus saib li yom. Yooj yim xwb na vib thi no na. Nej pais ntawm qhov no na. Nej pais ntawm lub no na, lub hu phaj no yom. Ces tej zaum tej lub xov tooj mas nws sau phas xas Askiv na, tej lub mas sau ntawv Thaib na. Tab sis nej mus saib lub logo no na. Hauv xov tooj yeej muaj tas na, lub no na. Ces nej nkag mus hauv, ces nej mus ntawm qhov no na, nej cov video no na. Ces nej daim video no yog nej xav kho nej daim video no kom tsis txhob tshee tshee, tsis txhob co co li tam sim no na yom. Ces nej mus li no na, nej mus hauv daim nej daim video no na. Nej mus no na, tshee tshee no yom, ces nej tib taum kom nws tawm cov menu no los na. Nej tib taum kom nws tawm cov menu no los ces nej mus ntawm qhov keb qhais no na. Mus ntawm qhov no na. Tos ntawm qhov keb qhais no. Ces nws tab tom paub muag pum yom. Ces tos tib pliag na. Thaum nws tawm los li no ces nej los taum qhov no na. Taum ntawm lub daim duab los yog lub no na yom. Nws twb ua lub hub mas xij liaj mas daim duab co co no na yom, qhov no na. Ces nej tib taum qhov ntawd na. Tib taum no ces nws tab tom kam nplees, nws tab tom sau tias kam nplees lub kas xaj no na yom, ces nws tom qab no khiav nto tod ces laij na. Li no xwb nej sim coj mus sim ua seb puas laib na. Raws li kuv ua los mas yeej laib zoo lawm dab li 70 80 percent thiab yom. Yog tus koj thaij tag tshee tshee los yog nws co co na ces koj coj los ua li no ces nws tsis tshua co na. Li ntawd ua tsaug na, mam sib ntsib dua lwm clip na.